Wabarakatuh, sahabat religi, selamat sore waktu Makkah. Hari ini baru saja diguyur hujan. Alhamdulillah suasananya adem sekali. Nah, ini kondisi setelah hujan, baru berhenti hujannya. Ini langsung rame, sahabat religi. Saya saat ini sedang berada di depan kantor urusan haji Indonesia di Kota Mekah. Nah, ini kalau kita lihat ya di halaman depannya, di jalanan depan udah ramai sekali. Ini jemaah haji yang sedang bergerak ini, yang banyak bergerak nih. Ini mereka sedang menuju ke arah Jamarat untuk melakukan lempar jumroh di hari kedua, tanggal 11 Zulhijjah. Suasana di Kota Mekah alhamdulillah kondusif, sahabat religi. Ini adem sekali di sini. Yuk, kita sekarang coba jalan ke terowongan ya. Apa ya? Kita coba jalan ke arah terowongan yang ini menuju Jamarat, Kita lihat deh. Suasana di Mekah. Ini tampak juga beberapa jamaah haji kita yang ini akan melakukan mabit di Mina. Yuk kita sapa ya sahabat religi. Sekarang di Kota Mekah pukul 16.49 menit. Assalamualaikum Ibu Bapak. Ini mau bergerak ya Pak? Mau kemana rencananya? Jamarat, melontar ya? Melontar hari keberapa nih Pak, Bu? Hari ketiga, berarti ambil nafar awal ya Bapak? Oh, alhamdulillah. Bawa payung Pak, Bu? Bawa. Insya Allah nggak apa-apa ya Pak ya? Ini hujan gimana Pak? Perasaannya hujan di Kota Mekah? Amin, ada berkah. Berkah. Oh, alhamdulillah. Ini jamaah dari Pekanbaru. Pelelawan. Oh, baik. Boleh dong sapa-sapa keluarganya. Nih. Halo. Ya, nih Kakak, ini Mama. Bu siapa? Ibu Jaryani. Oke. Jalan Jambu Gang Polisi. Oh ya, makasih Bu Bapak. Assalamualaikum, nama saya Rudi Kasirin. Tinggal di Cipta Damai. Halo anak-anakku, assalamualaikum. Assalamualaikum, nama Ibu Siti Ramuna di Iya. Jalan Cinta Damai. Alhamdulillah. Ibu. Saya Ibu Resni di Jalan Pinang. Halo. Ya. Saya Ibu Nurhayati dari Sore. Assalamualaikum semuanya. Alhamdulillah, mudah-mudahan lancar ibadahnya Pak malam ini ya. Nanti sekalian mabit lagi, sudah ya pulang ya? Setelah hari ini ya. Ya alhamdulillah, mudah-mudahan lancar Bapak Ibu. Hati-hati di jalan ya Bu. Assalamualaikum. Ya. Alhamdulillah sahabat religi, jadi meskipun hujan mengguyur Kota Mekah, ini sebuah keberkahan sekali, sehingga banyak jemaah kita juga tidak menghalangi mereka untuk beraktivitas gitu. Bagi jemaah haji yang mengambil nafar awal, hari ini tuh hari terakhir untuk melontar jumroh. Nah, ini bukan hanya jemaah haji Indonesia saja, tapi jemaah haji dari berbagai negara juga mulai berjalan nih, walaupun masih hujan rintik-rintik di sini. Amin, mudah-mudahan hujan membawa berkah. Nah, ini jamaah haji.
Assalamualaikum Bapak. Sehat. Iya sehat, alhamdulillah. Hati-hati ya Pak, Bu. Assalamualaikum Bu. Nah itu banyak kayak jadi jemaah-jemaah kita yang tetap beraktivitas selama walau sore hari ini, di petang hari ini. Yuk kita jalan. Alhamdulillah hujan betul. Masya Allah. Udara di kota Mekah adem sekali sore hari ini, sahabat religi. Masya Allah. Nah ini kita lihat lagi nih, ada jemaah-jemaah haji Indonesia lagi yang sedang bersiap untuk ke Jamarat lagi. Ya kita sapa ya, kita coba sapa. Assalamualaikum Ibu. Ini mau persiapan kemana, ke Jamarat? Alhamdulillah. Iya Ibu, kita dari Kementerian Agama. Iya. Gimana nih Bu, hujan nggak menghalangi ya jalan ya? Semangat. Alhamdulillah. Gimana rasanya setelah beberapa hari di kota Mekah, hari ini lumayan hujannya agak lama ya Bu? Alhamdulillah, tidak kepanasan lagi. Kalau kemarin panas kan, sekarang tidak kepanasan, udah dingin. Alhamdulillah. Adem banget ya Bu ya? Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan lancar ya Bu. Ya, hati-hati di jalan. Ya, assalamualaikum. Nah, assalamualaikum Bapak. Siap-siap jalan ya Pak ya? Hati-hati di jalan. Ini terakhir nih Pak? Terakhir ya? Percuma ya, hati-hati. Ini dari kloter berapa? Kloter 21? Embarkasi Batam. Embarkasi Batam. BTH berarti ya? BTH 21 ya? Oh, daerah Jambi. Oh. Oh ya. Dari mana? Saya dari Kementerian Agama, Bapak. TV apa itu? Kementerian Agamanya. Jambi apa pusat? Hah? Nyiarin masuk TV. Pusat di Facebook Kementerian Agama, Pak. Ya, coba mungkin mau sapa-sapa keluarganya, boleh silakan. Boleh, Pak. Mudah-mudahan lancar ya Pak, payungnya jangan ketinggalan. Hati-hati licin jalanannya ya. Ya, hati-hati ya Pak. Assalamualaikum. Ya Pak. Nah, sahabat haji. Ini suasananya adem sekali. Jadi masih hujan rintik-rintik. Tadi memang agak deras, ketika hujan agak deras itu memang jamaah pada masuk ke pemondokan. Tapi begitu hujan berhenti, alhamdulillah mereka bisa beraktivitas lagi. Bagi para jemaah haji Indonesia yang akan memulai aktivitasnya sore ini di kota Mekah ataupun sedang berada di tenda-tenda Mina, kami menghimbau untuk tetap berhati-hati karena mungkin jalanan agak sedikit licin karena baru saja turun hujan ya. Tetap berhati-hati dan selalu dalam rombongan ke setiap berjalan. Nah, itu suasana. Beberapa pedagang pun mulai menggelar dagangannya ini di sekitar jalur menuju terowongan yang berada di dekat kantor khusus daerah kerja Mekah. Nah, nanti sebentar lagi ini rame nih sahabat religi. Mereka menggelar dagangannya di sini. Insya Allah disampaikan salamnya untuk jemaah haji Indonesia, Mbak Vin, Bu Yayat. Iya, hujannya sudah reda sekali.
Amin, semoga sehat para jamaahnya, insya Allah, amin. Semoga mabrur hajinya. Nah, tampak tuh dari kejauhan ya. Jadi ada 2 jalur sahabat religi yang bisa digunakan oleh jamaah untuk menuju ke Jamarat. Nah, yang pertama itu adalah melalui terowongan. Itu terowongannya. Terus yang kedua kita bisa melewati ada terminal Jamarat, lurus ke arah sana, ke arah bukit itu. Kalau kelihatan. Terima kasih Bu Diani, semoga sehat semuanya, amin, amin ya robbal alamin. Mohon doanya selalu untuk jamaah haji Indonesia yang saat ini sedang menyelesaikan lempar jumrohnya dan mabitnya. Assalamualaikum Bapak Ibu, hati-hati di jalan, mau ke Jamarat ya Bu? Sudah pulang. Oh sudah pulang. Kalau ibadah sudah sa'i tadi selesai. Alhamdulillah. Iya. Pakai taksi pulangnya. Oh iya, alhamdulillah. Di jalan Pak. Ya. Iya, iya. Mau istirahat dulu. Iya, silakan Bapak Ibu, hati-hati. Cikarangnya mana? Kebetulan kami kantornya berada di zona Syisyah, Bapak Joko. Zona Syisyah ini tempatnya para jemaah haji yang berasal dari Sumatera. Kebetulan paling dekat dengan kantor kami. Sementara kalau Cikarang itu ada di zona Misfalah, tempat para jemaah haji yang berasal dari Jawa Barat. Jemaah yang dari Sragen Solo, insya Allah nanti ya kalau kita live lagi, coba kita cari yang dari Sragen dan Solo. Karena kebetulan yang ada di zona ini, di zona Syisyah ini adalah jemaah haji dari Sumatera. Kalau Sragen Solo ada di zona Jarwal. Oh ya, perlu diinformasikan, jadi sebelum masa puncak haji, jalanan ini yang digunakan oleh para jemaah haji untuk berjalan menuju Jamarat itu jalanan yang biasanya dilewati oleh bis-bis besar ataupun kendaraan dengan kecepatan yang sangat tinggi. Tapi selama musim puncak haji, jalanan ini kemudian ditutup untuk dipergunakan bagi para jemaah haji untuk berjalan. Ya insya Allah aman sekali di sini. Baru selesai hujan, Bapak Eges Usman. Baik, mungkin sampai segini dulu ya Ibu sahabat religi untuk update-nya. Insya Allah nanti kita akan update lagi bagaimana kondisi jamaah haji Indonesia selama melaksanakan lontar jumroh dan melaksanakan ibadah-ibadah haji lainnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome.